Os ydych yn riant neu'n ofalwr i blentyn neu berson ifanc ar ydych yn meddwl y gall fod ganddo awtistiaeth, neu os ydych yn aros am asesiad, rydym yn gwybod bod hyn yn adeg ansicr I chi. Gallwch fod yn ansicr ynghylch pa gefnogaeth sydd ar gael. Mae ASD yn un o nifer o gyflyrau neuroamrywiol. Mae ymennydd eich plentyn yn unigryw iddo ef, ac mae'n bosib ei fod yn profi'r byd o'i gwmpas ac yn rhyngweithio ag ef yn wahanol I eraill. Ni waith beth yw oedran eich plentyn, mae cefnogaeth ar gael yn yr ysgol, yn y cartref ac yn y gymuned. Ac nid oes angen I chi gael asesiad neu ddiagnosis I gael mynediad ati. Mae gan ein gwefan gwybodaeth am y gefnogaeth sydd ar gael, cwestiynau cyffredin, awgrymiadau da, a dolenni I sefydliadau gwahanol a allu'ch arwain. Gall ysgol eich plentyn reoli amrywiaeth eang o anghenion. Siaradwch â chydlynydd anghenion dysgu ychwanegol eich ysgol, a bydd yn gallu'ch cynghori ynghylch pa gefnogaeth sydd ar gael. Weithiau, cynhelir cyfarfod fel bod pawb yn deall cryfderau ac anghenion eich plentyn, a'r mesurau y gellir ei roi ar waith i'w gefnogi. Gallai rhai'n gynnwys, cefnogaeth weledol yw helpu I ymgartrefi yn yr ysgol a deall a chyfarthrebu, lle arbennig os yw'r ystafell ddosbarth yn rhy swnllid neu brysur, gweithgareddau I ddatblygu eu sgiliau gwrando a sylw, neu gefnogaeth I chwarae gyda'i ffrindiau. Mae llawer o blant yn elwa o gael trefn a chanmoliaeth. I rai, gallai hyn fod yn wobr fel eu hoff weithgaredd, neu seibiant symud ar ôl iddo gwblhau tasgau byr. Mae pob plentyn yn wahanol, felly mae'n bwysig bod pawb yn rhoi eu barn ynghylch y ffordd orau o'i gefnogi. Mae nifer o sefydliadau yn eich cymuned leol a allai'ch helpu I gael yr wybodaeth sydd ei hangen arnoch ac I deimlo'n fwy cysylltiedig. Maent yn amrywio o wasanaethau arbenigol sy'n darparu cefnogaeth ymarferol ac emosiynol I brosiectau sy'n cysylltu teuluoedd. Gallwch ymuno â grŵp cefnogi lleol ar gyfryngau cymdeithasol ac yn bersonol, lle gallwch gwrdd a theuluoedd eraill sydd mewn sefyllfa debyg a siarad yn rhydd am eich profiadau. Ac nid yw'r gefnogaeth ar gael i'r rhieni a gofalwyr yn unig. Mae prosiectau a gweithgareddau sydd wedi'u teilwra ar gyfer plant a phobl ifanc ag awtistiaeth neu y gall fod ganddynt awtistiaeth, sy'n darparu cyfleoedd rhyngweithio cymdeithasol a datblygiad personol hanfodol iddynt. Maent yn cynnwys grwpiau sy'n cynnig chwarae a hamdden, sesiynau chwaraeon a cherddoriaeth, diwrnodau mas difyr a mynediad at gynlluniau chwarae a chlybiau, ac mae nifer o sinemau lleol bellach yn darparu dangosiadau ffilm arbennig mewn amgylchedd tawelach. Gallwch ddod o hyd I fanylion am brosiectau lleol a grwpiau cefnogi ar ein gwefan. Mae hefyd bethau y gallwch chi gwneud gartref. Mae'n bwysig eich bod yn gyson yn y ffordd rydych yn rhyngweithio â'ch plentyn, gan y bydd hyn yn ei helpu I deimlo'n ddiogel ac yn lleihau unrhyw bryder a rhwystredigaeth. Bydd dilyn trefn arferol yn helpu I greu trefn ym mywyd eich plentyn, felly rhowch amserau penodol ar gyfer prydau bwyd ac amser gwely, a cheisiwch beidio a tharfu gormod ar y drefn arferol. Gall fod angen help ar eich plentyn gyda'i anghenion synhwyraidd, a gall pethau fel sŵn,
aroglau a goleuadau fod yn ormod iddo. Ar brydiau, gall fod angen iddo fynd i rywle tawel neu ardal dawel gyda theganau meddwl a blancedi. Gall fod yn anodd ar adegau gyfathrebu gyda'ch plentyn, ond oes dim angen I chi siarad er mwyn cyfathrebu. Mae'r ffordd rydych yn edrych ar eich plentyn, iaith eich corff, neu'r ffordd rydych yn cyffwrdd â'ch plentyn I gyd yn ffyrdd o gyfathrebu. Gallwch hefyd ddefnyddio cymhorthion gweledol, gwrthrychau bywyd go iawn, ffotograffau, fideos byr neu symbolau I gyfathrebu â'ch plentyn. Does dim angen I chi wneud hyn ar eich pen eich hun. Os oes angen cefnogaeth, cyngor, neu wybodaeth am sefydliadau neu grwpiau cefnogi arnoch a allai'ch helpu chi a'ch teulu, ewch I'n gwefan.